Tsawra nu wa ni ngwipyaw hkam ja nga mu ga, shaning nnan hta chyeju nnan matut hkam la lu mu ga, dai ni gaw anhte KBC Ginjaw Rung, KBC Shangwang hta aten na na kawan sara hku na magam gun nga ai sara kaba hte e san htai lamang galaw da hpe shalai dat ai hku re. Rai gaw, sara kaba kaw na nta masha dinghku dum nta shangai chyinghkai wa lam ni hpe hpaji hparat sharin wa lam ni hpe chyeju hte naw tsun dan shachyen dan ya rit. Chyeju kaba sai. Nye shaga mying gaw Hka Htung nga i, nan ndai anhte gaw amyu gaw Lanam, Jinghpaw hku Marip amyu re, rai timung, dinghku mying gaw Bawm Yang ni nga re, anhte kaji kawa ni bum grai tsaw kaw nga re da, dai ga Bawm Yang nga, Jinghpaw hku jaw Bum Yang nga mat ai, Bawm Yang nga lashi hku gaw, Bum tsaw ngu gaw ye. Bum tsaw ngu, bum grai tsaw kaw nga ni re da, dai hku na. Nye, ya anhte dai daw jaw gaw, le Mayan buga hpung gaw, anhte kawa gaw jawng sara galaw na, 1937 ning kaw na, na Mayan de htawt hkrat wa na, anhte gaw Mayan kaw shangai rai nga. Ana anhte kawa gaw Lanam Bawm Yang sara Hkaw Yaw nga re, nye kanu gaw Gareng Tawng nga, anhte kanu gaw ndai Htinglai ga, ndai Nan Hkwing Nam Hkang ga kaw na rai nga, dai moi sasana jawng lung tan mali lung nga ten hta anhte kawa gaw jawng sara galaw sai. Dai shaloi anhte kanu hpe hkungran la ai na, Myitkyina Manhkring sara kahtawng gaw, sara dat daru lata gaw, nambat langai sara dat daru let de tsan ai re nga tsun ai. Shi, nambat langai shi daw hpang, anhte kawa n kanu hpe Manhkring nawku jawng gaw, 1930 ning hta hkungran ya hku rai nga. Dan anhte kawa gaw, htau, Putau Nawng Hkai ga gaw, 1931 kaw na 3 ning dai gaw jawng sara wa galaw. 28 ning hta mung shi sara kaba kai shangun na dai gaw, jawng wa hpaw da sai. Hpang e 30 ning hta hkungran kau jang, 31 ning kaw na, shi hpe bai wa shangun, jawng wa hpaw shangun Nawng Hkai ga, 3 ning, dai ngut jang, ndai gam hkawn de bai, 3 ning bai, shanhte ginra de. Shanhte ginra de, anhte kanu gaw dai Bawm Yang kaw nga, dinghpang gam hkawn hkan mung, shi mung jawng hka sharin karum ai hku nga, jawng sara ma mung tai lawm re ai hku nga. Ana anhte gaw 1937 ning, anhte kawa gaw Mayan de bai htawt hkrat wa hku na, Mayan de du mat wa re ngu hku na, anhte an nau ni yawng marai 11 re ai ga na nga, marai 11 kaw na ya gaw, anhte la lahkawng, nye kahpu Mat Tang hte ngai ma num gaw masum, sara kaba Sumlut Kam Jan, Yam Lu, dai ma, ana sara ma Roi Ja, jawng up kaw na nying za rai sai Hpare Jan, dai ma, ana ma Htu Shan gaw, dai Srindi kaw na hpung up sara Ja Hka Jan nga, ya dai num masum hte anhte la lahkawng, anhte dai hte sha nga sai hku rai nga, an nau ni marai manga nga hku re. Ya ngai gaw, hpaji gaw tsang shagu sha naw lung la hku rai nga, anhte 65 ning hkan mung sa, Maru byin wa majaw gaw, anhte nam de kagat mat wa rai jang gaw, jawng gaw ataw atang re, tsang shagu sha lung la na, dan re mat wa re, na ya, myit mada ai de hku na, mare buga bai du wa na, Karai Kasang, shi ning na na, lung seng mung shi ning ram htu sai law. Karai gaw, sara na kahpu gaw anhte KBC a amu madu kaba hku na mung galaw ap nawng wa sai lam na chye lu. Rai gaw, sara kaba na, sara na kahpu na lam hte, ya sara a chyum jawng lung wa lam hpe ma naw tsun dan ya rit. Nye kahpu wa gaw, sara Isak, Bum Yang Isak nga na nga dai gaw, 1954 ning, Manhkring kaw galaw 18 lang na, hpung shawa hpawng e, dai gaw, dawdan ai, ndai marai sanit, chyum jawng mi sara wa sawn bet nga, ndai myit sharawt ai lam ni galaw sai gaw e. Anhte hpe, anhte ndai KBC gaw grai n byin shi ai. Dai shaloi, shanhte gaw, jau jau kaw na shingran mu da hku, lani mi gaw anhte gaw tawn kau da ra ai, ndai shanhte lagaw shanhte tsap na hku, anhte gaw dai hku shanhte hpe dai hku galaw da ya ra na re nga hku na re majaw gaw, nanhte English chyum jawng lung ai ni, ra sai nga na, hpaji jaw majaw dai 54 nga na man hkring gaw galaw ai, 18 lang na hpung shawa hpawng dai gaw, dawdan na na marai sanit dai BD, dai shaloi gaw, Mama Divinity School nga ra nga, dai dai, marai sanit lung gaw, Sara Isak ma dai gaw lawm mat wa hku ra nga i. Ana shi mung pru wa na, 59 ning, Sara Kaba Deacon hpe mi gaw shi amu madu rai nga. Ana Sara Kaba Deacon hpe shi hpe toi na she, dai hku bungli naw sharin ya na, hpang shaning kaw na gaw, shi hpe amu madu, Myitkyina ginwang amu madu hku tsam. Sara Kaba Awng Na gaw, KBC amu madu. Dai hku na, yawng shanhte hpe bungli karan ai la, Sara Gum Se yan, Sara Na Ja ni gaw htaw, Kut Hkai Chyum Jawng de, Sara Maran Yaw gaw, Manmaw, dai Numhpawn tsam da hku ra nga. Ana ye, Sara Dingrin Hprang ma, Jaw Hpyen Dap de rai tsam ai da wa. Dai gaw na shanhte hpe yawng dai hku bungli karan. Ana, anhte kahpu gaw nang Myitkyina ginwang amu madu. Shaning 22 ning galaw, Sara Awng Na mung amu madu 22 ning galaw sai gaw. Anhte kahpu Sara Isak ma, 22 ning Myitkyina ginwang amu madu galaw ngut nna, Sara Kaba Awng La hte bai, KBC amu madu bai, galai. Galai, ana shi mung tam lahkawng hpring na lani mi naw ra shaloi, machyi na dai, Yangon de n nga mat wa. Dai, anhte garat kaba gaw, Sarama kaba Maran Hkawn Num rai nga i. Dai, shi mung, anhte kahpu wa, sak tsawmra kaba hkra, 40 ning ram, 37 ning ram, 8 ning ram hkan, anhte rak kaba la ra nga. Ana ma masum lu dai, hkaw pawng, hkaw yin, hkaw win i, dai ma masum lu. Ana anhte kahpu dai hku na sasana bungli dai hku galaw lai mat wa. Dai ngai mung, 80 ning hta gaw, dai Nawng Nang Chyum Jawng de, dai gaw wa lung, LTH nga, anhte, oh, diploma law, 4 ning wa lung. Kut na, mayan gaw 7 ning magam gun na, 91 ning, dai kata gaw galaw ai, 5 lang na, Htingle ginwang hpung shawa hpawng kaw ai, mayan kaw na, dai shanhte bai lata na, Hkristan hpaji hpawn nga na, Htingle ginwang de, 21 ning magam bai wa gun, Hkristan hpaji gaw, 12 ning, dai 3 ning, 3 ning, tam 4 galaw hku ra nga, dai ngut jang amu madu bai, 2003 ning kaw na, 2012 ning, March ta, 25, 28, ngwingnying gaw galaw, 12 lang na hpung shawa hpawng kaw na, dai kaw na bai hkring na, shawng e, garai n hkring kaw na, Kawng-hka EC kaw na, KBC kaw na mahtang gaw, kawan sara n nga sai, sara kun de hkam n kaja na hkring mat sai. Dai majaw ya, sara kun de hkang gaw ra ai nga na, Kawng-hka EC gaw tang shanhte tsun ai na dai gaw ngai hpe interview galaw na dai gaw hkap la, hkap la na ndai hpang, dai Guys kaw galaw hpang shaning kasa hpawng da, tura Chyang Tung de ang ra nga dai kasa hpawng, dai Chyang Tung de shanhte wa mung de mung bawk de sha ang ai hte mung sa n hkrak ai majaw, shanhte n byin mat jang hte, nang KBC de bai ap ma jang, KBC de gaw, Myitkyina ginwang bai tsam jang, Myitkyina ginwang ni gaw ndai Guys ni bai tsam na, na gaw galaw sai. Dai gaw kasa hpawng gaw bai shakrin na re hku ra nga. Dai kaw na, dai kaw na, KBC de shang mat wa i. KBC kawan sara dai kaw na, 12 ning April praw de, KBC kawan sara dai kaw na, shang sai hku ra nga. Rang gaw sara pa hku na yin dai, Chyum Jawng ngut ai hpang e, dai ginwang amu madu mung naw galaw zawn zawn nga i, rang gaw Chyum Jawng ngut ai hpang e, shawng nnan galaw sasana magam bungli buga kaw kun, ginwang kaw kun, dai naw tsun dai. Mayan buga gaw 7 ning galaw hku ra nga. Mayan buga gaw, anhte garai n sa, Chyum Jawng garai n lung ai shaloi gaw, mayan buga, dai hku, buga hpung nan nan re. Anhte Chyum Jawng lung na 2 ning ngu ai shaning gaw, dai Madung hpung pru wa sai gaw, jang shanhte mayan ni gaw Lapran hpung nga rai mat. Jang gaw anhte ngut ai shaloi gaw, 1984 ning, March ta 11 ya shani, laban shani anhte jawng yu ai ra nga. 6 ya shani gaw, anhte hpe wora hka za galaw dai lukpawm wa gaw Trustee Hpawn rai nga, dai wa ban shani gaw dai wa si mat, dai sara hkyen hte tingnyang bai galaw, ban jahpawt nan si mat wa wora, lukpawm wa, kyang luk lukpawm, dai Bawm Luk a kawa le i. Jang anhte dai gaw 84 ning March shata 11 ya jawng yu jang ya, 18 ya laban hta mayan du de gaw kalang ta, dai shaloi hpung lahkawng byin mat sai. Anhte hpung gaw, KBC matut ai gaw n law ai, dinghku 34, 40 ram masha rai ai. Anhte hpe nawku jawng gaw jahpawt daw hkying 10 hte 11 hta anhte hpe nawku shun, hkying 11 wora maga de wa shanhte bai nawku, shanhte grau law ai nga. Jang anhte gaw dai tawng marang laning mi ram sha, ning mi hkawng ning, ning mi sha re ai law, dai hpang kaw na shanhte anhte hpe dai gaw nawku shun, dai shaloi dai 18 ya laban hta, ngai hpe kalang ta dai anhte hpung kaw na ningtang, Sarama Lachyung Raw Mungdu rai nga kalang ta, dai laban shani nan, nang hpe ningtau amu madu nga na kalang ta, sara masat sai nga na, dai hku dai gaw chye nya kau hku rai nga. Ban shana gaw rai jang gaw, madung na sara hkun awng ni bai, shanhte salang ni, hpungtau ni, sara ni, tsawmra marai sanit matsat bai, hpung man ta hpawng na bai, ngai hpe bai shaga. Ana shanhte byin ai lam ni, gara hku na, shanhte hpung de hku lahkawng byin mat wa ai. Na anhte gaw na sara zawn nan ni, hpungtau daw je ni, kadai ni hpa hpa ra na, re dai ni hpe mara shagun na tsun ai i, ngai hpe mung shanhte kaw sha bai lawm ga nga hku na gaw, tara gaw rai nga ding, ngai dai ni, Sarama Lachyung Raw shana kau sai, amu ningtau amu madu nga na, masara masat la sai ngu na ngai dai hku tsun kau. KBC kaw nga nga, tsap wa ga rai nga. Dai hku tsun kau na, shanhte hpa n du tsun mat sai. Tsun mat ai. Ginwang amu madu gaw gade ning dang galaw kau? Ginwang amu madu gaw 9 ning, dai Hkristan ba chye 12 ning ngut jang, 2003 ning kaw na, 90, 2012 ning rai nga, March shata du hkra, 9 ning. Ginwang amu madu e. Htingnai ginwang 21 ning rai nga. Oh, dai gaw 21 ning galaw kau. Dai ten gaw htingnai ginwang gaw buga gade ram dang? 25 re dai lo. 25 e. Dai ten mung, yawng e gaw, woi makum ai e, yawng e, lu masawp dep ai hku, amu madu hku woi galaw lai wa. Yang gaw KBC kawan sara tai mat wa hpang gaw, ndai KBC shang wang kaw kawan ai a mahkrum madup e, sara kaba hkrum lai wa mahkrum madup, hpaji lu nan rai mung gai nga e, grai n-gun lu nan rai mung gai nga re, dai gaw kawan hkawm ai ten hta mahkrum madup ni nga yang naw, tsun dan ya ni. Mahkrum madup gaw anhte nang de 2012 ning April 8 de shang ai hte gaw, 11 ning hta majan byin sai gaw, i June shata kaw na majan byin na, yaw magam dap hku n nga re majaw gaw, ndai mungdu sara Samsun gaw, EC gaw ra ahkyak EC hkan mung tsun ai, bai EC hpawng hkan mung tsun ai, magam dap hpawn ni anhte magam bungli shayawm lu ram shayawm ga, ndai hpyen yen de shawng lam de kawan ai baw de n-gun dat ga nga, dai hku nga hku rai nga, dai majaw gaw, anhte dai shawng daw de gaw hpyen yen kawan, dai shanhte KBC ningbaw ni, mung madu ni, magam dap ni hte kawan ai lang mung grai nga ai, bai anhte grai kawan ai lang mung nga ai, Yangon ni hte mung shaning shagu kawan ai hku rai nga, dai hpyen yen kawan Yangon ni hte 19 ning na July, August shata, Dahka hkuga de kawan ai du hkra jahtum rai sai shanhte hte shaning shagu, nambat langai gaw, 12 ning nambat langai gaw dai, Yangon ni gaw la komiti ni hku na naw kawan ai hku rai nga. Dai shaloi shawng hkan shanhte a hpungtau ni kawan, num ni kawan ai jang e, Yangon buga ni gaw, nanhte dai hku kaga ga kawan ai hku n re sha, buga hpung hku sha kawan mu nga jang e, hpang gaw num la ram yawng pawng na, dai hku kawan de. KBC kawan sara hte pawng na. Ngai hpe gaw lan pya hku na, shaning shagu woi hku ra nga, ngai hku woi. Rang gaw ndai 2011 ning, 2012 ning kaw na kawan mat wa ai ni, kawan, ya sara, KBC kawan sara tai ai hte, ndai anhte kaw gaw majan nhpan re hku rai nga. Rang gaw, dai KBC shang wang kaw kawan ai ten hta, sara kaba kaw na e, ndai majan mung byin taw nga ten hta, mayak mahkak ni grai law na re. Rang gaw dai kata kaw e, n lu malap nan re, mayak mahkak, mayak manghkang nga yang naw, tsun dan ya re. Dai kaw na gara hku tawt lai hkra gara hku kyu hpyi na gara hku tawt lai lu ai, ngu lam hpe naw, tsun dan ya re. Yak ai lam gaw, kaji kajaw gaw nga ting tsun n ra ma lai i, dai gaw yawng anhte hkawm wa hkawm sa re dan ta, kaji kajaw yak hkak ai lam ni gaw nga rai timung, ya grau na malap n lu gaw, ngai ndai Hkaku ginwang gaw 12 ning rai sai, kawan e, 11 lang ngu na gaw jak li jaw ai rai nga. Dai 11 lang ngu lang gaw, ngai shaning hkran de bat lahkawng ngai kawan ai. Dai shaloi gaw, nang dai htaw Layen kaw na, Mali Bumrun kaw na, Sara Lahpang, Lahpan hte, Nhpang Lahpan hte kawan ai. Dai shaloi he ngai nang kaw na lung wa shaloi, Ngapyaw daw kaw na jak li jaw ai shaloi, Tung Hkwa rum gaw, dai gaw manu mana nga nna na, heavy December rai nga, hka hkyet wa sale. Hka hkyet na hpunglau grau ja le, hka kaji mat wa yang hka gumhtawn ai grau byin ai rai nga. Ndai lanam ta hka kaba shaloi na, hka kaba na n-gun mung dai mung ja. Rai timung ndai December hkan na hka hkyet ai shaloi hkan na gaw, grau bai ja, ndai kaji mat wa le ye. Dai gaw, Tung Hkwa gaw lung wa yang ya, nu na he, ipa he na lung wa ya, ndai pangka wa hprut ai mat wa. Dai wa na dai mai ngaram htinglut mat wa na. Dai wora shawng baw gaw, dai kwa tawng hte ya, dai hku hting nan di ta rai, dan re rai, o, Honda ZL kasha langai mi lung wa na, dai hte bai hting na ya, makau de bai shakap tawn dan ai, dai pangka bai shakap la, dan e dai langai mi dai. Hkra grai, dan e si grai nga gaw i, hka li kup mat na, dai hpe n kup ai le, n kup mat ai dai hku, ning ning rai na dai hku htinglut mat wa, timung, hka tsawm ra chyang mat wa na, mai hpa lung maram gaw chyang mat wa, dai ra jak li, Honda ZL kasha de lung wa na ya ra nga. Taw, masum ya, masum na yup na mali ya hkawm ai dai shaning hkran, dai de, taw Htingbu kawng gaw ya, lam la raw hpung up sa dai ni nga dai de, na ring ni nga dai gaw. Wa tu na, bai yu wa shaloi, ma dai kasa rum kaw na bai yu wa hte, dai Tung Hkwa grai n du yang she, dai kasa mung rum rai nga. Dai shaloi galang, dai shaloi na bai, dai ginlang le, dai ginlang, hpun ginlang. Dai hpun ginlang, pangka shakap ai hpun ginlang, dai kang hkup dai wa bai hprut dai mat. Daw mat. Daw mat. Dan e, dai shaloi ma galang mi bai, lem, majoi ya dinghkyen mat wa. Kajawng kaja ye, dan e, malap n lu ai, hkra nga dai ni gaw, dagup mat wa mai ra nga i, ting dai hku hku na, na rai, tsam ri e, makau de bai kap malu na, dai mung dai shat dan bai galai na, dai gaw, dai rai sa, na he, Gumja tu hte 17 ning, 18 ning hkan rai sa, rai na sai. Ndai namjan hku de la. Namjan hku de, laban shani, kru ya shani he, hkawk gumja tu rai mari, laban n chyin na she, jan loi tu wa. Na wa de, tsup ra gaw, hpungtau lup tang bau kam de, shan wa, seng ke keri, shan htaw na hku ra. Dai shan ma tu ya mung, jan mung tu wa, hka mung kaba nga majaw gaw, hpawt de he rai saga nna, laban jahpawt anhte, dai seng ke keri, tang bau, hpungtau tang bau kam yan wa hte, rawt mat wa. Dai hpungtau tang bau kam a dai gaw, namjan hku ni EC hpawng galaw dai gaw, jahkring mi shang kyu hpyi da ya ga nga jang he, da lam gaw seng ke tawn da na he, dai makau gaw sha re nga, lup re hte sha naw shakram hkat jang nga, dai ra shawng na pu dai gaw, myen ni hte gap hkat wa sai gaw, ung ai bang ai nga na, a ying sharu hkat bang wa. Aja anhte mung hpa ra ni mung EC hpawng ning n byin sa, anhte mung sha shakram na dai lam kaw na seng ke bai wa na jawn na dai, awng bai nhtang mat wa. Mare de bai nhtang mat wa. Shani tup gap hkat, dai na shana mung anhte dai wora hka wora hkran de rap na dai jahkung wa hpun byen ret jak de, dai gaw nta dai gaw, anhte dai gaw, wa dai na mare na ning kau mi hte dai gaw, shana tup kyu hpyi na nga. Hpang jahpawt nhtoi htoi hte bai gap hkat bang wa. Dai lam ni gaw, sara a malap n lu lam le, dai malap n lu lam. Dai kata kaw na, Karai Kasang a bausin ai, Karai Kasang a lanu lahku hte hka li mung n dagup i, majan nhpan nanhte man kaw sha byin na bai n htang mat wa, ndai mung Karai Kasang a yaw shada lam langai, mahkrum madup kaba rai nga i. Rai gaw ya sara i ndai kawan hkawm ai lam ni grai kawan hkawm sai. Rai gaw KBC sara ni mung, buga ginwang shagu law law nga hta, sara KBC kawan sara hku na i, KBC sara ni hpe tsun mayu lam ni i nga yang, ndai ten hta tsun ya rit. Ya langai gaw dai, mare kahtawng kawan ai i, mare buga kahtawng ai ginwang kawan ai, gaw ya ngai record, ngai gaw shiga pawt galoi galaw ai majaw i, dai hku pawng la le i, dai gaw 750 ram, yawm htum daram rai sa, hpyen yen kawan ai gaw 280. Dai gaw ngu mayu gaw, ndai zawn ni galaw lu lam ni gaw, ngai hkrai sha mung re le, mi tsun ai shawng de na, tam hte tam na ningbawn nla ni, mungdaw ni hte mung hkawm ai, ya nan ndai tam kaw na, mi yet sha tsun ai dai, anhte mung na hpawn ni, wora, mungdaw ni, lai laika hpawn ni, kadai hte kadai dai hku, magam dap hpawn ni hte, magam dap hpawn ni hpe, rau ang ai ni hte, rau ang ni hte dai hku wa kawan, Yangon ni hte mung shaning shagu kawan ai hku rai nga, anhte gaw yawng sumla kayat da ai, bai video kayat da ai, dai record ni yawng nga hku rai nga, dai majaw gaw, dai zawn e hkawm lu nga ting, ngai hkrai n re le i, nye atsam hkrai n re le hku, yawng shang lawm na, magam dap ni, ningbaw mungdaw ni, magam dap hpawn ni hte hkawm na dai hku mung rai, na dai Yangon ni hte mung dai hkawm re ai majaw mung, kawan lu hku rai nga. Na ya lai wa sai lahkawng ning gaw, ya magam dap ning ya gaw, kahkyin kau sai gaw, ya 15 i. 14. 14. Ai jang he yawng n rau hkrai rai jang gaw, hkawm na wa, ngai hkrai mung nau hkawm manu ai lai i, manang gaw ra jang, ngai ndai sara Sinwa hpe, Rev. Doctor Sabaw Sinwa naw hpe saw na, ya. KBC amu madu u sa hpe i. KBC amu madu u sa, Chyum Jawng Gawng 12 ning magam gun KBC ngoi, ndai KBC gaw shaning 20 ning jan rai sai ga nga shi. Hkristan hpaji hpawn mung shaning na na galaw sai, 10 ning jan, Marshallese jawng, hpung jawng ni hpe woi hpang rai nga, na mung madung tam mi galaw, Chyum Jawng de mung 12 ning sharin sara galaw, na hkring na du kahtawng gaw, ningbaw mung tam mi 4 ning galaw, na ya shi gaw, hpaji jaw hkring taw nga, jang ngai gaw shi hpe karum hpyi yang shi mung hkrawn nga na, lahkawng ning gaw shi hpe woi na kawan ai rai nga. Dai shaloi gaw, htaw, mungmyit sindi kawan sara hte mung, htaw, mungmyit ga de, ndai shawng na tam hta gaw, Sambung ginwang shata mi tup yawng kawan kau se, Tabang Isak hte, hpang dai, hpang na shawa hpawng, Lashio galaw shawa hpawng hkrai n tu shaloi gaw, dai mungmyit sindi kawan sara hte, sara Doctor Reverend Doctor Sabaw Sinwa naw mada, anhte masum shi mawdaw de, wora mungmaw ginwang de kahtawng 44, kut hkai ginwang de kahtawng 32, shata mi tup dai hku kawan ai na i. Dai wa kalang mi, de shawng hkan gaw ndai htaw Makwi Chyai Bum de mung sa kawan sa lana masa yup ta, dai kaw na gaw ndai Sinpraw hkran de, dai sa, ra de mung pat maram sa kawan ta, hpyen yen ta, wora, ningbaw ningla ni de sa hkrum, dai kaw na gaw de, Mai Ja Yang hkawng pa, hpyen yen sara lahkawng, dai gaw wora, Wara Bum hte dai htaw, dai Sumlut roi ja hpe roi sat ai le. Dai mare ni du. Dai mare le. Dai Mu Bum le. Wara Bum, Mu Bum hkan dai ni yawng du. Yawng du. Dai ngut jang, dai Mai Ja Yang hkan mung yawng kawan da na, Loi Je hkan kawan na dai hku, pan masum ram dai hku. Dai ngut jang gaw, htaw pang wa masat shadaw kru, dai hpre hpyen yen dap pa sanit, dai pang wa myu de mung, hkan yawng kawan na dai hku. Hpung masha ni hpe kawan ai, hpyen yen ni hpe hpyen yen da, hpung masha da, dai mungmyit sindi, ndai ra, Jahpui ginwang kawan sara Mating Tsung Kyang mada, mung myit singni kawan sara mada, anhte Reverend Doctor Sapaw Sinwa naw mada, dai anhte kasha mawdaw langai mi anhte shap nna, dai hku kawan ai lam. Htaw lang lakyin du hkra, dai saw law, dai hku. Dai dai mung, bat masum tup anhte kawan. Dai wa na mung, bat maram hkring na hka hkaw ginwang de mung bai wa kawan. Dai mung myit singni wa mung n du yu nga majaw, dai rawng kawng kumla, dai wora grup yin, sara tsup htaw n chyang yang dai hkan mung bat lahkawng kawan. Kamai ginwang mung bai wa kawan. Htingnai ginwang dang shata mi kawan, dai hku na, lahkawng ning tup, Reverend Doctor Sapaw Sinwa hte mung grai kawan kau sai gaw. KBC ni hpe tsun da mayu gaw i, hpaji jaw mayu dai gaw. Ndai, anhte KBC a pandung gaw i, anhte chye chyalu rai sai le, Mahte 5:13, 16. Mungkan hpe sasana galaw daw jau na, daw jau na sasana galaw na ngu dai langai. Lahkawng gaw, anhte Karai Masang a hkum dingnum sasana i holistic mission uktung da dana nga dai, Ehpesu 4:15. Bai anhte manu shadan ai, KBC manu shadan ai gaw, hkalup makam i. Dai gaw Hebre daw kaba 4:14, Hebre daw kaba 13:9 kun, ndai hkan mang rawng ai, anhte, dai makam hte maren, na he, anhte a hkringhtawng gaw, kaji kawa ni hkringhtawng i, Hebre 13, kaji 7 na mungga, dai, anhte road map ngu saga ai i, dai gaw anhte moi shawng de, anhte a sasana latsa ning jaw poi ngut ai shaloi, anhte a hpu shawng hpu ba kaji kawa ni gaw, ndai majoi chyeju shakawn hpawng ngut na sha, ndai i hpa baw shawng lam de hpa baw galaw na ngu shanhte dawdan, 50 ning masing rai nga, master plan dai, Ehpesu 4:15, Hkristu ngu baw hte ndai, tsawra myit hte tengman ai ga tsun nga yang, Hkristu ngu baw hte lam shagu da, kaba rawt wa saga, nga hku na, dai hku woi dawdan na, dai hku woi sa wa, dai hpe ya gaw KBC mung bai, Hkristu hta amyu hte mungdan gaw gap ga nga hte maren mung ndai sha, 50 ning bai, ning 50 ning bai, ndai hku naw bai sa wa na hku, shaning 100 ning rai na hku ra nga i, ndai masing, ndai hku KBC ginjaw gam kun ai ni mung, kaga tinang nang galaw ai lam ni jaw tsun shara nga sai le, tinang a tsam da ai, hpaji madang de tinang hpe ap da ai magam dap ni hta, galaw ra bungli gaw shi hte shi dai hku yawng yawng shakut taw nga ai, ahkyak gaw dai road map dai lam nga, dai n shut n shai dai hku na gaw, dingyang, sa wa ra le. Dingyang sa wa ra ai ngu hpe dai yang n-gun jaw mayu i. Yang gaw ya, anhte mungdan mung, mung masa, hpyen masa n pyaw n ngawn ai ahkying aten rai nga, yang gaw kawan sara kaba kaw na i, anhte sara du sai buga ginra hkrai rai nga, yang gaw ndai video clip kaw na i, hpung masha ni hpe n-gun jaw ga shatsam mayu lam nga yang shatsam ya ri. Dai gaw ya, nambat langai gaw, Chyum ga gaw ngai ra, Shakawn Kungdawn 130 le, kaji 1, 2, Yehowa e, sung la ai shara de nang ngai nang hpe shaga nga ai, nye nsen hpe madat mara ya e, ngai akyu hpyi nsen hpe na na hte na na matsing da ya e, nga, dai mungga, ngai ya dai hpe loi tsun nga hku ra nga. Hpa majaw nga yang, Karai Kasang gaw sung la ai shara de nga ai zawn zawn loi tsan ai ngu i, na, hpa majaw nye nsen hpe madat mara ya e, ngai akyu hpyi nsen hpe na na hte na la na matsing da ya e, nga yang gaw, ya hkyak hkyak n re hku loi mi, naw nna a masa zawn zawn Dawi hkawhkam shi a tsun da ga gaw, dai majaw gaw, dai ni anhte a mung masha ni, anhte a mung masa, mabyin masa ni ndai ni lam hpe yu yu shaloi gaw, ya chyinghkraw wa shaning 60 ning jan du wa le i, dai gaw anhte a mung masa, hpaji ningra majaw mung rai na sai, hpa majaw chyeju galaw n re majaw, galaw let sharin la, galaw let sharin la na mung masa la ni mung dai hku na woi wa rai nga re majaw gaw, bai anhte a mung masha ni, myu masha ni, kahkyin gumdin ai myit hkrum ai lam hta ningra lam ning nga na, hpaji chye chyang ai lam ni hta ningra lam ning nga na le i, sut masa hta ningra lam ning nga na, amyu myu le, bai makam masham hta ningra lam ning nga na, ning re ai lam ni a majaw gaw, anhte dai Dawi wa tsun ai, naw tsan ai zawn zawn, bai Yeremia 23:23 hta mung, Karai Kasang gaw tsan ai de mung nga, ni ai kaw mung nga, nga na mung tsun nga re ai majaw gaw, ndai mungga Shakawn Kungdawn sara wa dai tsun ai gaw, loi mi naw tsan ai, wungtsan zawn zawn re ai majaw gaw, anhte daram na mat wa re ngu hpe mu lu hku rai nga i. Rai timung, ya, Yeremia 33 kaji 3 hta gaw, ngai hpe shaga e, ngai nang hpe htan na de ai, nang n chye nna, galu kaba hte yak la ai mu, ngai nang hpe madun na nga, dai ni gaw Karai Kasang gaw madun wa sai ga rai nga, n rai i? Dai gaw, dai ni nang n chye nna, galu kaba hte yak ai amu ngai nang hpe madun na nga, dai ni gaw Karai Kasang gaw madun wa sai ga rai nga ai. Bai Sakawng dawn 37, 14 hta, nang gaw mauhpa amu galaw garai wa rai nga ndai. Masha amyu ni hta na atsam dan hkung nga ai, nga re majaw gaw, dai ni gaw Karai Kasang gaw mauhpa amu madun nga sai ga rai nga ai. Anhte tsa ai Karai Kasang gaw n mai byin na zawn re, yak ai amu, galu kaba amu dai hpe Karai Kasang gaw dai mauhpa byin nga ai, dai majaw gaw, dai ni anhte mung masha ni, hpung masha ni mung, Karai Kasang hpe hpyi nga ai, kam nga ai ngu kaman n rai nga ai, ya. Dai hku Karai Kasang jaw taw nga ai, jaw taw nga, madun nga sai. Dai hpe mu lu hku rai nga, dai majaw gaw, ngai gaw dai hku na, hpung masha ni hpe dai hku n-gun jaw hku rai nga i, dai hku tsun ai. Rai gaw, dai ni interview, dai ni san htai lamang hta, sara kaba hku na, jahkum tsup tsun n-gun jaw mayu lam nga yang, naw tsun ya rit. N-gun jaw mayu lam gaw mayat tsun ai dai, dai rai sa, anhte magam gun ni hpe mung dai, anhte a, dai ni, anhte a makam gaw i, anhte a kaji kawa ni woi sa wa hte maren dai, dai hkrak KBC a hkringhtawng, hkringhtawng bandung i, bandung ni anhte mungkan hpe sasana galoi taw jau na nga ni, anhte a Karai masa hkum dingnum nga, galaw nga ai ni, bai dai hte maren ya, anhte manu shadan ai gaw, hkalup makam masham rai nga i, na, anhte a hkringhtawng gaw, ji wa ni a makam masham hkringhtawng, dai hku woi sa nga re majaw, anhte hpung masha ni mung, yawng gaw, ndai hpe chye na na i, dai ni Karai Kasang gaw anhte hte rau rai nga, anhte hpe karum nga, anhte hpe, anhte akyu hpyi ngu kaman n re. Aten gaw lai wa sai, aten na kaning rai mat wa rai timung, dai gaw yak la aten, n chye na aten ni mung rai wa ra sai ga rai nga, timung dai ni gaw Karai Kasang mauhpa mu dai hku galaw nga sai re majaw gaw, anhte dai hku na matut na yawng gaw, anhte amyu sha ni yawng gaw dai hku myit hkrum mangrum hkyin gum ting ni hte grau na, Karai Kasang a sasana magam bungli hta mung dai hku jawm shakut, dai hpe n-gun dan na tsun mayu hku rai sai. Chyeju kaba sai. Chyeju kaba sai. Chyeju kaba sai la, chyeju kaba sai. KBC mungdan magam dap kaw na, san htai law ya majaw ning re tsun dan lu majaw, grai kahpu yawng a ntsa mung, Karai Kasang shaman ya u ga. Kai, dai ni anhte KBC kawan sara hte san htai lamang galaw la lu sai hku re, ndai video clip hpe yu madat nna, hpaji la, n-gun la nga ai Wunpawng myu sha ni yawng mung chyeju hpring nga mu ga, grau grau rai nna, KBC mu na yit hkai kaw na mung, anhte a sara kaba ni, lai wa sai ten, KBC kaw magam gun lai wa sai usa ni a interview san htai hpe mung matut manoi shapraw wa na re, ngu na yawng hpe grai chyeju kaba sai.